Rehendu hag̃ua ku reñeñandu vai jave. Pu'aka. Ohai David Galeano Olivera. Sapy'ántengo re'a yvykua pypukuetépe, nde rete osyryry oñembota ápe ha pépe, ha upekuévo reñandu reñenupã vaipa, ha pya'e reho repa yvykua opaitehápe, vaicha ndéve og̃uahẽha nde rekove pahami. Ndaupéichai che angirũ, aníke reñeme'ẽ, nerasẽ meve ikatu ha nde resay tyky tykýpe remopotĩ ne angami. Ha upéike emaña amo ne korasõ mbytépe, upépengo oĩ pu'aka nde voi reguerekóva, heta árante ohasa, chupe nereñandúi ha chugui nderesarái. Epay jeýke che angirũ, epu'ã ejetyvyro, ne'ĩra.